Testeqsay zzakat, iṭad lɛecur. Tzekki ilaq ad yili iɛedda nniṣab. Nniṣab, yeɛni ansi 46 milyun u 750 alef. Ma yella dépassa annect-agi, ad tzekki kul aseggas. D ccerṭ amezwaru i tzekki fell-as. Tis snat, ilaq ad yili iṣurdiyen ines. Axaṭer amek nefhem, yeɛni, atna di lbanka neɣ kada sersen-ten, ilaq ad ilin ines. خمسة أوسق. Yeqqar-d Rasul sallam, ما لا صدقة تحت خمسة أوسق. Xems awsuq-agi d lqiyas, d lmiqas, ad tqiseḍ 600, swaswa 653 kiluɣram. Yeɛni ad twezneḍ ma yella yewweḍ 6 iqenṭaren akked 53 kiluɣram. Ad d-yini ad ten-nefk, au lieu ad ten-yefk i lfuqara, imeɣban, kada ad ten-yefk ar ḍara'ib neɣ les impôts-agi, ad k-yini akkagi xlaṣ fkiɣ zzakat. La. Wigad-agi irkelli, ma yella suffɣeɣ-ten, yeɛni d lḥeqq, ilaq wakken ad stafden medden, d cceɛb ay yestafden s-yes-sen. Ṣenduq zzakat-agi, d wagi, ixdem i wannect-agi.